Ég skil að þú viljir ekki horfa. Ég skil að þú lokir augunum eða skiptir stöð. Ég hef gert það líka. Það þarf meira og meira til þess að koma okkur úr jafnvægi. Við erum að verða ónæm. Ónæm fyrir sorg, ónæm fyrir hörmungum, ónæm fyrir stríði, blóði og tárum. Ónæm fyrir þjáningu annara. Svo ég ætla ekki að láta þig horfa. Þú þarft ekki að loka augunum, þú þarft ekki að skipta stöð, treystu mér bara. Það eru hræðilegir hlutir að gerast í Nígeríu. Hlutir sem þú þarft ekki að sjá til að skilja. Þú þarft ekki að sjá til að breyta. Ekki horfa, hjálpaðu.